Tsawra ai, Jinghpaw Wunpawng sha ni e. Yawng hkra hte hpe a lu ai jahpawt rai u ga ngu na shawng nnan shakram mayu ai re. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung lawu ga ginwang kaw nna e anhte bat hpang manga ya jahpawt shagu Karai Kasang a mungga hte n-gun la ai ten hpe galaw sa wa ga, Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw simsa nga u ga law, ngu na shakram dat nngai re. Dai hpawt gaw ngai hte e chyum mungga rau hkam la lu na matu Ehpesu laika hpe e hpaw da shangun mayu ai hku re. Ehpesu laika hpe kadun dawp kachyi mi shachyen ya mayu ai hku re. Kasa Pawlu gaw shi a sasana hkrun lam nambat lahkawng lang hta e, Prisila hte Akula hpe e dai Ehpesu mare kaw ngam da kau ai hku re. Shan lahkawng yan, shan la yan, sasana galaw ai let e, Hkristan ni Ehpesu mare kaw law wa ma ai hku re. Hpang de kasa Pawlu nan mung 3 ning tup dai nawku jawng hta e hpung up sara galaw let shi wa mat ai hpang, Timohti hpe e dai kaw hpung up sara galaw da na matu shi ngam da kau ai hku re. AD 60 hte 62 ning lapran hta e, Roma mare kaba kaw kasa Pawlu bawng dung hkrum nga yang, Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika hpe shi ka dat ai re. Ka dat ai a lachyum ginlam gaw hpa baw rai ta nga yang, shut shai ai, hpye ai, shanhte chyin ai lam ni hpe ninghkap na, dum hprang chye na matu hte, Hkristan dinghku de ai lam hte e, malu masha gara ni hpe e, san seng ai, n san seng ai lam ni hpe koi yen na matu hte, shut shai ai, hpye ai, share chyen chye ai, sharin shara ni hpe sadi sahka chye na matu, shanhte ni gaw garai masa n lawm ai, hpyen shaleng ai hpe e tsun dan chye ai lam ni hpe sadi sahka chye na matu, ndai yaw shada lam ni hte kasa Pawlu gaw Ehpesu mare masha ni hpe shagun dat ai laika rai nga ai. Dai hpawt ngai hte rau sha chyum mungga n-gun la na matu, daw kaji masum hpe sha lata da ai hku re, daw kaba 4, daw kaji 13, 14, 15 re. Kadun dawk anhte hpaw da sai re majaw rau sha jawm hti ga. Anhte nga manga hte gaw, dai makam masham a myit hkrum na lam hte, Karai Kasang a Kasha a chye chyang ai hpunda hpe dep lu nna, hkum tsup re ai masha ngu ai, Hkristu hte shadawn sharam ai gawng shingyan a lanang hkap lu hkra rai na rai nga ai. Shing rai, anhte ma chyangai naw n rai nga na hte, masha a n hkru n hkra ai, maw da ai, hkalem hkalau ai hpaji hte maren, nbung ngu ai sharin shaga ai lam shagu, gadau gadap ai hte nhting nhtang n hkrum ai sha, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai, ngu ai daw kaji masum hta mahta nna anhte rau sha n-gun la ga. Daw kaji 13, dai hta e shawng nnan hpang da gaw anhte ngu ai ga si re. Dai anhte ngu ai ga si hpe chye na na matu gaw, daw kaji 11 hpe wa hti yang anhte atsawm sha chye na ai hku re. Anhte ngu gaw anhte yawng hpe tsun ai ga re. Rai timung, kadai ni n lawm ai ta nga yang, Ehpesu mare kaw nga ai shinggyim masha ni mahkra hte hpe tsun ai, anhte ga si n rai nga ai. Anhte ngu ai ga si gaw, Karai Kasang hpe hkye la Madu Yesu Hkristu chyoi pra ai Wenyi a marang hta e, kanawn mazum ai, htingrai htingrat taw ai Hkristan nlang hte hpe tsun ai ga re. Ndai hku, anhte ngu ai dai Hkristan yawng mayawng hte gaw, hpa baw hpe tsun taw ai ta nga yang, galaw ra ai ginlam lahkawng nga ai re. Nambat langai, ndai daw kaji 13 hta tsun da ai, makam masham a myit hkrum na lam ngu ai hpe e tsun da ai. Nambat lahkawng, Karai Kasang a Kasha a chye chyang ai hpunda ngu ai hpe tsun da ai hku re. Dai jang gaw, Hkristu hpe hkap la kamsham ai anhte mahkra hte gaw, makam masham wa na bung ra ai. Anhte kam ai chyum mungga, anhte kam ai Karai Kasang hte, anhte dai Karai Kasang sa dat ya ai Madu Yesu Hkristu hpe e kamsham ai lam wa na bung ra ai hku re. Hta sha n-ga ai, nambat lahkawng galaw ra ai gaw, Karai Kasang a Kasha a chye chyang ai hpunda nga tsun ai. Yesu Hkristu a Karai Kawa Karai Kasang hpe chye ai machye machyang hpe anhte chye ra ai n re sha, Karai Kasang sa dat ya ai Yesu Hkristu hpe e anhte chye ai, anhte a machye machyang hpe galu kaba kung kyang wa hkra tsun ai lam re. Yawhan laika daw kaba 17, 3 hku na tsun ga nga yang gaw, hkye hkrang la ai lam gaw, Kawa Karai Kasang sa dat ya ai Yesu Hkristu hte kanawn mazum ai lam, shi hpe chye na hkau chyip ai lam rai nga ai law. Ndai hku hku chye sai nga yang, dai hta e yaw shada ai lam, byin pru wa ai lam gaw, anhte hkum tsup ai masha tai wa lu na matu hte, anhte Hkristu hte shadawn sharam ging ai ni tai wa na matu, gawng shingyan lanang hkap ai daw du hkra tai wa na matu rai nga ai. Dai majaw, daw kaji 13 hpe tsun ga nga yang gaw, makam masham hta myit hkrum na matu hte, anhte Kasha Yesu Hkristu hpe chye ai machye machyang kung kyang wa lu na, kaba jat wa na matu hpe tsun nga ai re. Daw kaji 14 gaw hpa baw hpe tsun ai ta nga yang, daw kaji 14 gaw, mi yat na daw kaji 13 hpe anhte kung kyang kaba rawt wa sai nga yang, ndai hta e anhte hpe byin shun mayu ai lam hpe e yaw shada na tsun nga ai. Ndai kaw mung, anhte ngu ai ga si lawm ai, dai anhte gaw kadai ni rai ta? Hkristan nlang hte hpe tsun ai, grau nna gaw kasa ni, myihtoi ni, hpung up sara hte e, sasana sara hte, chyum sharin sara sarama ni hpe e tsun da ai hku re. Ndai hta e, Karai Kasang Madu, kasa Pawlu gaw hpa baw tsun tawn da nga yang, anhte hpe e ma chyangai zawn n byin shangun mayu ai da. Ma chyangai zawn byin jang, hpa baw ni hkrit tsang ra ai ta? Ndai gaw kasa Pawlu tsun tawn da ai. Ma chyangai zawn n re ai sha, ndai gaw kung kyang wa na matu hpe ja chyum mungga gaw anhte hpe tsun ai ga rai nga ai. Nbung ngu ai sharin shaga ai lam hta ma chyangai naw rai nga yang, aloi sha anhte ni kadau kadap ai hte n hting n htang rai ai hta anhte poi mat wa na, kadawng mat wa na re. Dai majaw, anhte ngu ai ndai hta e, dai ni buga hpung hpe woi awn nga ai ni, buga hpung hpe woi awn ai hpung salang hte e, hpungtau hte hpung up, hpung magam gun ni mahkra hte hpe e, Hkristu num htet da ai lam hta, anhte gaw kamsham ai ni hpe grau nna e chyoi pra san seng hkra shakyang shaman ya ra ai hte, shanhte a hkyingrai ni hpe shakap ya ai hta shakut shaja na matu re. Anhte gaw e Hkristu matut nna tsun tawn da ai gaw, sasana hpe galaw na matu re. Anhte hpe matut nna Hkristu num htet da ai gaw, buga hpung hpe e galu kaba kung kyang hkra galaw na anhte a lit rai nga ai law. Jahtum hku na hpungdim lat e tsun ga nga yang gaw, daw kaji 15 gaw re. Daw kaji 15 gaw, daw kaji 13 hte 14 hpe anhte hkan nang hkan sa shatup sai nga yang, lam shagu hta anhte gaw kaba rawt wa na re ai da. Dai lam shagu hta anhte kaba rawt wa na matu gaw, anhte lama mi hpe, langai mi hpe gaw galaw ra ai. Dai gaw hpa baw hpe galaw ra ai ta nga yang, tengman ai ga hpe anhte tsun ra ai da. Dai tengman ai ngu tsun yang, prat tup htani htana tengman ai gaw, Kawa Karai Kasang shinggyim masha hpe hpan tawn da nna, shinggyim masha ni Kawa Karai Kasang kaw na daw hka mat ai rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, kasha shingtai hpe dat kau ya ai ngu ai, kabu gara ai shiga gaw tengman ai lam re ai da. Dai tengman ai lam hpe tsawra myit hpring hpring hte sakse hkam ya ai rai yang, mi yat na tsun ai daw kaji 15 hpungdim hta e rawng ai lam shagu hta anhte kaba rawt wa na re ai da. Kasa Pawlu gaw dai hku nga tsun da nga ai. Ndai gaw kasa Pawlu gaw anhte hpe e hpaji lam shagu shaja yang, lam shagu hta kaba rawt wa na nga n tsun nga ai. Ja gumhpraw tam ai lam hta grai sut su hkra shakut shaja jang, lam shagu hta kaba rawt wa na n tsun ai. Hpungtang hpaji hta, mung masa lam hta e, mungdan hte e, amyu hta lam hta e nga na e shi n tsun da nga ai. Ndai lam hta tengman ai ga hpe tsawra myit hpring hpring hte tsun nga jang, anhte lam shagu hta kaba rawt wa na nga na e, kasa Pawlu gaw anhte hpe n-gun jaw da nga ai re. Dai majaw, dai ni tsawra ai nu wa ni e, anhte Ehpesu laika daw kaba 4 daw kaji 13, 14, 15 hpe mahta nna e, Karai Kasang sa dat ya ai Yesu Hkristu hpe e chye ai anhte a machye machyang kung kyang wa ai rai yang, Hkristu ngu ai hte lam shagu hta anhte kaba rawt wa na re ngu ai hpe n-gun jaw mayu ai re. Hpang jahtum dingdun lu na matu gaw, ngai gaw jet ai Hkristan rai nga ai kun? Shing n rai, Hkristu hte kanawn mazum ai lam hta anhte ni kung kyang nga ai kun? Hkristu hpe chye ai nye a machye machyang galu kaba rawt jat wa nga ai kun? Ngu ai hte, anhte Hkristu hpe e wenyi sak hkrung lam hta kung kyang ai lam hta shakut shaja ra nga ga ai re. Dai hku di yang, anhte tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga let, kangka ai hte Hkristu lam hta e lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai, ngu ai n-gun jaw ga tsun let, yawng hkra hte a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga law. Amen.